Үтүө кэһэлэн күндү көрөөччүлэрбит. Тыа хаһаайыстыбатыгар судаарыстыба боломуочуйаларын улуустарга туттардылар. Ол иһигэр 100 төбөҕө диэри хотону муниципалитеттар бэйэлэрэ тутар буоллулар. Хотону кэҥэттэр, саҥардар боппуруостар эмиэ улуустар быһаарыахтаахтар. Бу саҥа бэрээдэк тугу уларытар, балаһыанньаны тупсарыа дуо? Оттон улахан хотоннору тутуу хайдах буолар? Билигин хоту улуустарга курдук ыксалаах быһыы-майгы буоллаҕына, боломуочуйалар хайдах тыырыллаллар? Хотонтон атын ханнык хаһаайыстыбаннай тутуулар улуус быһаарытыгар киирдилэр. Бүгүн биһиги бу тула олох үһүгэр биэриигэ быһа пиргэ кэпсэтиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит үтүө кэһэнэн сүбирдэ хотоннору тутууга уларыйыылар диэн тиэмэннэн олох үһүгэр биэриини саха телевидениетигэр бэринтиэнлик күн киэһэ сэргээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Биһиги быһа пиргэ үлэлиибит 4 2 97 уонна 8 914 279 22 62 диэн студияҕа үлэлии түлүпүөннэр нүөмэрдэрэ. Онон бииргэ болун, көхньөн болуҥ, этиилээх ыйытылаах буларгыт эрийэ суруйа сылдьыаххытын сөп, түлүпүөннэрбит экраҥҥа суруллан тураллар. Хотоннору тутууга уларыйыылар. Ону тэҥэ оттон биһи от тахаамытын тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах араас темалары бүгүҥҥү биэриитин таарыйаммыт кэпсэтэ сатыахпыт. Онон бииргэ буолуҥ. Бүгүҥҥү темэҕэ кытта кэлбит ыалдьыттарбытын көрдөрөн биир-биир билсиэҕиҥ. Галина Николаевна Осипова, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл бэлиитикэтин министиэристибэтин кыылы-сүөлү иитии салааларын племенной үлэни, кээпэрээссийэни уонна дьоҕус киэптээх хаһаайыстыбалары сайыннарыыга департаменын салайааччытын солбуйааччы. Вячеслав Владимирович Гаврильев министиэристибэ үүнээйи сир үлэтин салааларын уонна мелиорацияны сайыннарыыга департаменын салайааччыта. Егор Владимирович Чичигинаров министиэристибэ астыыр-үөллүүр бырымысланнаска уонна аһынан-үөлүнэн хааччыйыыга салаатын салайааччыта. Үтүө киһини. Уонна Александр Павлович Атласов Ил Түмэн тыа сиригэр уонна аграрнай бэлиитикэҕэ сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ. Үтүө киһини. Дьэ, бу курдук бүгүн биһиги үлэлиэхпит. Хотоннору тутууга уларыйылар диэн тиэмэҕэ. Ото хотону кэҥэттэр, саҥардар биллэн турар бу сир аайы баар кыһалҕабыт да. Улуустарга, нэһилиэктэргэ билигин холобура төһө элбэх эргэ хотон баар диэн ыйытыы турар уонна холобура бу улууста бэйэлэр туттар буолбуттара балаһыанньаны тупсарыа дуо диэн ыйытыы. Итинтэн аҕалыахха дьэ. Биир үлэстиэххэ. Ото үтүө киһинэн үсүтөгүл эргэ хотон хотоннорбут үксүлэр эргэлэр. Бу кэнники сылларга сүрбүөкки сүрбүө сыллардаахха ол иннини кыратык ити улахан комплекстар сылдьыбыт буоллахпытын кэнники кыһылларга аччаан турар үбү хаччыта кырымчык буолан эргэ хотон элбэх билигин холобура ити үгүс улуустарга аҕыс сыллаардааҕы хотоннор билигин да үлэлии тураллар ити ордук хоту улуустарга эбээн бытантайга кустуурга 12 сыллаах хотон саханахтарыгар холоро үлэлии турар ити 87 сыллаахтар 86 сыллаах хотоннор элбэхтэр олорутун үрүмүннү үрүмүннү билин бүрүллэтэ тураллар гынан баран саҥа хотоҥҥо билигин ити улуустарга биэрэһэни туох үчүгэйдээҕэ диэнтэн биһи үөрэбит эрэ тоҕо диэтэргин оттон нэһилиэктэр бэйэлэрэ ордук биһинээри үчүгэй билэллэр буолла ханнык нэһилиэккэ ханнык хаһаайыстыба хотонноро мөлтөҕө ханна туталларын улуус бэйэтин баһаарара бэйэтэ дьаһайар ордук үчүгэй диэн ити кэнники наһаа эрэнэбит кинилэргэ таһаарыылаах буолуо диэн оннуга быйыл ити хотоннору тутууга 454 миллион солкуобай көрүлүннэ ди ити төһө тырылын онно тиэрдилиннэ дуо инне хайдаҕай ити улуустарга барбыт хотоннор диэ ити үбэ харчытыттан кассовый план быһыытынан барыахтаах бара турар диэн ити ханаада кыра-кыралаан билигин холобура ити Мэҥэ Хаҥалас улууһугар кооператив тарат диэн үбүлээһинэ барбыта. Билигиҥҥи туругунан, бүгүҥҥү туругунан аҕыс улуус сайаапкалаан олорор. Бу бачча бу барыта 20 хотон ити кыра кыамталаах хотоннор тутуллуохтаахтар. 20 талыллан, 20 улууска ити үп-харчы тыырыллан, хаһаайыстыбалары кытта быһаарыллан, улуустар бэйэлэрэ бэрээдэк оҥороннор ити үп-харчы үлэлээн бу хотоннор тутуулара бара турар, барыахтааҕын. Ити сыл айаны көрүллэр буолар да бүтэр субсидия. Сыл айы итинник көрүллэр буолар улууска бэйэтэ улуустар бэйэлэрин бэйэлэрэ дьаһаналлар, бэйэлэрэ барытын баһаарыахтаахтар. Отон бастакы сылга биллэн турар ыарахаттар элбэхтэр. Ити бэрээдэктэрбит кыратык хойутаан таҕыстылар, балаһыанньабыт игин оҥоруутугар улуус таһымыттан, улуус исписэлиистэриттэн наһаа улахан тутулуктаах. Онно ФКУ-ларыттан эмиэ тутулуктаах. Электрон. Биллэн турар, ТХС министерствотын специалистэрэ отделлары бары. Консультант быһыытынан үлэлэһэ, сүбэлии, амалыы олоробут, бииргэ үлэлэһэ олоробут. Ити аҕыс сайаапка киирдэ диэтиҥ дии? Аҕыс сайаапка киирэн турар улуустартан билигин бу чахчы олохтутабыт, саҕалыыбыт, харчыбытын тохтубут. Үгүс улуустартан бэйэлэрин кыахтарынан дьиҥинэн саҕалыыллар. Ол гынан баран үп-харчыта улуустарга эмиэ хайдах көрүллүбүтүнэн ким төһөнү тэн учугэй тэхэ софинансирование диэн буоллаа дии көрбүтүнэн. Александр Владимирович, эх маннык. Оттон дьиҥинэн туох Советский Союз тохтуоҕуттан дьэ 2003-4 сылларга ылы почти тутуһуата буолла диэбэт да. Оттон бюджет өттүттэн үп-харчы көрүллэн, оччолорго оттон хаһаайыстыбалар бэйэлэрин бэйэлэрин үптэринэн иһин тутталлар этэ. Онтон ити 2003, 2004 сыллартан ити инвест программа быһыытынан 100 төбөлөөх, 105 төбөлөөх хотоннор тутуулара аҕаламмыттара. Оттон бачааҥы ылыттан сыл аайы тоһоро хылларга уон уонну уһун хотон тутулла сылдьыбыта. Хоро хылларга то биэстии хотон. Инньэ гынан тан улахан хаһаайыстыбаларга тутуу барда диэххэ сөп. Онтон холобура ити этиллибитин курдук бу болномуочуну биэрии. Дигинэ оттон болномуочу 2019 сыл, оттон 2010 сыллаахха бэриллэн турар, ол гынан баран бу сокуон кэҥэттээди. Кэҥэтэн оҥордубут. Ааспыт сыл бүтиитигэр уонна быйылгы сыл бастакы күнүттэн бу сокуон үлэлээтэ. Маннаттан үс хайысханан урукку өттүгэр холобура хас биирдии хайысха производство барыта тус-туспа целевой статьянан кэлэр эбит буоллаҕына, бу уларыйбыт сокуоммутугар үс целевой статьянан кэлэр. Бастакы целевой статья диэн ити тыа хаһаайыстыбатын управлениетын үлэһиттэрин хамнастара, содержаниелара. Иккис целевой статья буолар бу производственный целевой статья буолар 14 көрүҥ Үүт буоллун, төбө буоллун, оҕуруот аһа, бурдук бүтүнүүтэ бу 14 хайысха биир целевой статья буолан кэлэр. Уонна үһүс статьябыт була ити нууччалыы малые инвестиционные проекты диэн кыра кыамталаах проекттар. Инньэ гынан холобура бу сокуон сүрүн сыала-соруга диэн холобура бу улуус дьаһалталарыгар бэйэлэрэ ханнык көрүҥүнэн барабыт, ханнык көрүҥү сайыннарабыт диэн приоритеттарын бэйэлэрэ талыахтаахтар. Үүт субсидиятын улаатынарааһын, холобура кэккэ улуустар холобура бурдугу улаатынарабыт дииллэр. Оннуттан били туох быһыытынан бу 14 көрүҥ иһиттэн бэйэлэрэ таланна туох приоритет ураннар, ол онно болҕомто ууран үптэрин хаччыларын улаатынарар оннук балаһыанньа. Оннуттан бу кыра кыамталаах инвестиционнай туох хала бырайыак бу саҥа сүүрээн буолар. Холобура, урукку өттүгэр бу аҥардас инвестиционнай проегынан эрэ хотон тутар эбит буоллахпытына, холобура, комиссия нөҥүө, конкурс нөҥүө улуустар ылар эбит буоллахтарына, билигин бу кыра кыамталаах объектары улуустарга субвенция быһыытынан биэрэн, уопсай 590 миллион тыырылынна улуустарынан. Балар дьэ миэстэтигэр бэйэлэрэ дьэ эмиэ быһаараллар. Билигин туох оперативная информация көрдөрөрүнэн где-то 70 объект тутуллуохтаах, кыра объекттар улуустарга уонна 30 объект реконструкция урукку объекттары аттаан сөргүтэн реконструкциялаан биэрэһэн цифранан көрдөх улахан урукку өттүгэр маннык буотаҕа буоллаа дии. Онон мин санаабар бу хаҥа сокуон уларыйыы киирэн олохтоох дьаһалталарга кыах биэрэн кинилэр миэстэтигэр үчүгэйдик билэллэр буоллаа дии. Ханна хаһаайыстыба туох наадатын, ханна туох тутуллуохтааҕын, ону миэстэтигэр быһаараллар. Ол гынан баран, инвестиционный проекпыт баар батта Галина Николаевна эмтиир. Олора бу тыа хаһаайыстыбатын министерствота бэйэтэ улахан объектары эмиэ комиссиялаан отбордаан ыытыахтаах. 120-тэн үөһэ төбөлөөхтөргө тоҕо диэтэ. Улахан хотоннор. Да, бу улахан хотоннор бу манна тохолоро экспертизаны бараллар, светный чааһа буоллун, проектный чааһа полностью барыта ирдэбилэ улахан. Онто бу малый инвестиционный проект ирдэбилэ кыра буолла. 445 правительство уураҕынан итинэн бэрээдэгэ оҥоһуллан миэстэтигэр нууччалыы эттэххэ упрощенный. Онон оперативный да буолар, түргэн тарҕан хоҕустук объекттарын тутан үлэ киллэрэллэригэр ону условия тэриллин диэххэ наада. Улахан хотоннору хайдах быылаахтык баһарар буолаллар? Итиннэ конкурс быһыытынан барар. Улахан хотоннорго животноводческий комплексын аттыбыттын учалы. Итиннэ боллан ити улахан хаһаайыстыбалар тэрилилээх хаһаайыстыбалар элбэх сүөһүлээх ити хаһаайыстыбалар кытталлар. Ону конкурс быһыытынан талабыт. Оннотон биллэн турар урукку сылларга федеральнай субсидия көрүллэр этэ. 25 бырыһынан федераллартан ылар этибит. Онтон 2 жыл буолла бу Российская Федерация быраабылатын уларытан 1 тыһыынча ынахтаах эрэ буолла турар хотонугар федеральный субсидия тиксэҕин. Биһи ону хаһайсыбыт суох, биир тыһыынчалаах. Элбэх. Наһаа элбэх, ол иһин бу онно хапсыбаппыт. Иннинэн финансовай нагрузката барыта республикаҕа киирдэ. Онтон билиҥҥи бүгүҥҥү күн туругунан быраабылабыт, бэрэдэкпит оҥоһулла сылдьар. Ити Министерство финансовой экономики согласованияҕа сылдьаллар. Ол бүттэҕинэ биһи бу үп-харчы өттүнэн кассовай былаан быһыытынан отбор биллэриэхтээхпит. Оннуттан онно специалистар быһыытынан көрөбүт, ким хаһан хотон туттубута, ким тугу инники перспективата иһин биир онно көрүллэр, онно конкурс быһыытынан. Ким докумуонун үчүгэйдик оҥорбут, ким чахчы наадатын дакаастаабыт ол кыттан ылар. Федеральный закон быһыытынан. Түттээх. Ирдэбил быһыытынан бытта. Ирдэбил быһыытынан. Хөп, Егор Юрьевич, эханан. Дьон эргыттан, улуустаргыттан эми көрсөрүм буолуо дьону кытта. Оннук ба. Маны туоханаалахтар кинилэр. Ото туох дииллэр. Бу икки сыллаах хардыыны оҥордубут диэн курдук этэллэр. Чахчы оннук, потому что били сылтан сыл ахсын хаҥа объект киириитэ хадара стабильно биир кэминэн барар курдук этэ. Быйыл чахчы иһин маннык ахсаанынан элбээн биэрдэ. Холобур бу мин халаабар переработка халаатыгар 18 объект кыйыктаах били сөргүтүллүөхтээх. Ол быыһыгар хэттэ хаҥа объект тутуллар буолла реконструкцияны кытары. Онно тех перевооружение аһыктах. Ити үрдээх улахан туох хамсаан мехна бар. Онуттан хэтте хаҥа объект киирэрэ диэн үрдээх улахан на самом деле. Ити улахан показатель диэххэ. Оннуга. Вячеслав Александрович, эһанат. Вот эти 590 миллионга хотон эрэ тутуута буотах, объекты переработки эрэ буотах, ону таһынан объекты растениеводства бааллар. Ону улуустарта ити хүйбэ улуустан барытыттан планнарын хомуйан ылбыппыт. Ол быыһыгар Дьокуускай куоракка ну пока били отбордара оҥоһуллар буолла дии. Огномай кинилэр прогнозтууллар именно теплица тутуутугар уонна овощехранилище Дьокуускай куоракка. Хаҥалас улууһугар эмиэ овощехранилище тутабыт диэн планныы сылдьаллар. Сунтаарга, Ленскэйгэ реконструкциялар бааллар. То бу бу иннинэ бу малых мощностей үбүлээһин буолуон иннинэ сүрүннээн зерносклад иин тутуутун улахан потребноһы саптыбыт. Амма улууһун, Уус Алдан, Өлүөхүмэ, Хаҥаласка уонна Сунтаарга. Ол гынан баран били иэннэрэ барыларын кэлэн улахан буолах Аммаҕа, Уус Алдаҥа Таатта улууһугар туорахтаах культураны били хаҥа сөргүтэн эрэллэр. Ол иһин онно 200 тонналаах. Билигин биһиги тохтолго барыахпыт, кэлэр түһүмэххэ улуустар хада дьаһанан эрэллэр диэн бу боппуруоска тохтуохпут, онон бииргэ олуҥ, эрийэриҥ, суруйарыҥ. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, олох үһүгэр биэрии саха тиэмэтигэр быһа пиргүлэтин салгыыр. Бүгүн биһиги оттон бу хотоннору тутууга уларыйыылар диэн тиэмэҕэ ыҥырыылаах ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтэ олоробут. Сүүс сүөһүнү тутар, сүүс сүөһү турар хотоннорун тутууну улуустар бэйэлэрэ быһаарар буоллулар. Бастакы сайыҥҥы улуустар хайдах дьаһанан эрэллэр. Биһиги оттон бүгүҥҥү эпиирбитигэр улуустары ыҥырбыппыт эрээри ким да сатаан кэлбэтэ. Министерство билэн олороро буолуо. Бу хэрэйдэххэ хайдах дьаһанан эрэллэр, үчүгэй холобурдар бааллар ду кэпсээҥ эрэ хайдаҕый? Бастакы хардыылар хайдахтарый? Оттон били баарын этэн аһарбытым курдук Хүрбэ улуус барыта туох объегы былааннаан олорорун хоруунан хоруйан ыыппыттара. Онно ити бу эфир даҕаны темата хотон тутуута диэн бытта. Сүрүннээн хотон тутуута. Ол хүрбэттэн диye улахан аҥаара. Да, ол 509 миллионтан. Онно объекты переработки бааллар да. Уонна ити этэн аһарбыт Дьокуускай куоракка ити түөт объега теплица, овощехранилище, Сунтаар, Ленскэй. Онно ити Таатта улууһугар зернохранилище тутаарыналлар. Пока оннук дьаһанан былааннаан олороллор. Хаҕылааһыҥҥа күчүмэйдэри ыарахаттарын көрүстэхтэрэ дии. Били электронный бюджет деген киириитигэр бэйэбит даҕаны эмиэ бастаан ыарырҕатар этибит, онтон быйыл күүстээх үлэ барда быһыылаах дии. Бэйэбит да үбэ быһыытынан, үбэһит да быһыытынан үлэлээтибит. Элбэх оройуоннар биһиэхэ тахсаннар. Онно син хатаатылар. Мен көрдөхпүнэ, отбордарын үксүлэрэ түмүктээтилэр. Инньэ гынан билигин уже туоҕун тутуу уонна оснащение игин өттүнэн уже күүскэ үлэ бара турар. Тибиллэн турарына улуус салалтатыттан үлэ хайдах барара улахан тутулуктаах буолабыт да. Кимнээҕэр холобура маннык улахан эпиитэнскэ бэлэмэ суох буолуохтарын сөп. Инньэ холобура эһиги сүбэ курдук бу тугу этиэ сүбэлиэтигит? Бу муниципалитеттарга хайда быһыылаахтык үлэлиэхтэрин наадын. Этиллибитин курдук этиллибитин курдук быйылгыттан электронный бюджет диэн киирдэ. Инньэ гынан хас биирдии субсидия ылааччы киһи бу бу тугунан туһанан бу чирэскини үп-харчы хамсааһынын тэрийэр. Ол иһин оттон бу тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ улуус дьаһалталарын кыттыттан элбэх үлэ барда. Конечно, хороҕоттуур миэстэтигэр бытаарыылар бааллар. Ол суотугар холобур ити хаччы даҕаны хамсааһына бытаараһан эмиэ баар. Бастакы саҕалааһын буллаа дии. Оттон бу ыйдар усталарыгар отто ити барыта мин санаабар холобура барыта сааһыланна дии саныыбын. Кэлэр сылтан быдан чэпчэки буолуо үлэҕэ-хамнаска. Онтон атаак бу сокуон киириитигэр олор кэккэ улуустар Мэҥэ Хаҥалас да буоллун, Нам да буоллун, та Бүлүү улууһа курдук улуустар бу сокуоҥҥа сөп түбэһиннэрэн Холобур, ити үүттэрин субсидиятын улаатынардылар. Холобура, ханнык эрэ өттүгэр приоритеттарын ууран, эмиэ оттон онно улахан болҕомтону уурдулар. Холобура, Мэҥэ Хаҥалас буоллаҕына аҥардас үүтүнэн барда. Ол суотугар ити эмиэ оттон оперативнай информация көрдөрөрүнэн былырыыҥҥа тэҥнээтэххэ балайдаҕына элбэх үүтү туттардылар. Бу эмиэ показатель буоллаа дии. Ону сылбыт иһигэр билигин аһара барбыт объемнарын хайдах төлөһөбүт диэн эмиэ боппуруос турар. Иһиннэ оттон биһиги депутаттар үллэһиэхтээхпит тыа хаһаайыстыбатын министерствотын кытта правительствотын кытта тоҕо диэтигин билигин прогноз көрдөрөрүнэн кэккэ улуустарын биир аһара бараары олороллор уопсай объемтан. Этэр эбит буоллахха быйыл холобура субвенция уопсай суумата 8 миллиард 800 миллион. Былырыын холобура 7 миллиард 800 этэ дии. Почти 1 миллиард курдугунан тулаатта. Бу инвестиционный проект холобура 509 миллион эбиллэн биэрдэ уонна ити үүт эбиллэн биэрдэ. Ол суотугар оттон бу үп-харчы балай дулаатта. Ити маан ити кэпсэтэрбитигэр уопсайа түрдүн бырыан субвенция хамсаата диэн буолла дии. Баран турар. Баран турар. Онуттан билигин туох быһыытынан кассовай расход быһыытынан үп-харчы киириитинэн ити үп-харчы хамсыахтаах. Онуттан инники өттүгэр билигин бу хокуоммут пассиоттан сылаҥартан ордук үлэлээтэ. Онуттан итэҕэстэрин быһаастарын көрүөхпүт. Онуттан өссө этиилэр киирэн тураллар. Холобура, Горнай улууһуттан бу туох өттүгэр малый инвестиционный проект салаа өттүгэр ити кыра кыамталаах объектары тутуу өттүгэр пчеловодство объектарын да буоллун эбэтэр дикорос тугун объектарын тутааһыны киллэрээһинин боппуруостарын туруорбуттара онуттан бөттүгэр төллөһүөхпүт буоллаа дии 325 правительство уурааҕар ыларыты киллэрдэхпитинэ бу боппуруос быһаарыллыан сөп. Итинник курдук көрөммүт дополняйдаан биэриэхпит буоллаа дии. Кэлэр ылтан өссө үчүгүйдүк үлэлиирин курдук гына боһукун. Оннуга тугу митэбэн көҕүрэтэн бытта. Оттон бары билэн олоробут бу күннэргэ дети Өймөкөөн, Томпо, Муома, Абый улуустарыгар бу улахан ууттан эмсэҕэлээһин буолла. Холлор инньэ били хаарыскаларга даҕаны көрөбүт сүөһүлэр ууга былдьаммыттара, хотонноро итиэн оттон оттуур сирдэр эмиэ ууга баран турар. Инньэ холобура хайдах буолуоҕай? Инньэ эмиэ холобура ыксала быһыы-майгы маннык үөскүүр түгэнигэр хайдах быһыылаахтык холобура киһи дьаһанарый, хайдах буоларый? Ото билин хамыһыйа үлэлии турар. Биһи министерствобытыгар бирикээс тахсан хамыһыйа тэриллэн, үлэ халханан ити орусхуоду ааҕыы үлэтэ бара турар билигин. Билигин конкретно бачча төбөллө, бачча орусхуоттаахпыт интергахпыт суох. Уу түстэҕинэ тутуу эмсэҕэлээһинэ, сүөһү өлүгүн актааһын, бэтэринээрдэр үлэлэрэ уонна хамыһыйа үлэтэ аҕаланар. Ото бүгүҥҥү күҥҥэ бу баһасырда биһиги департамент салайааччыта ол боппуруоска командировкаҕа көппүтэ. Ону улууска үлэлэһэ олоробут. Чахчы сыыппаралар уу түстэҕинэ ити акталар оҥоһулуннахтарына ороскуот ааҕыллар. Ол ааҕылыннаҕына оттон правительство таһымыгар быһаарыы буолар. Онтон маны биири тоһоҕолоон этиэххэ наада биһи итэҕэспит тугуй диэн. Биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ биһи тыаларбытын кытта дэлби үлэлэһэ сатыыбыт. Сүөһүнү страховкалааһыҥҥа, сылгыны страховкалааһыҥҥа. Ити өттүгэр биһи дьоммут пока үчүгэйдик өйдөөбөттөр. Хайдах итинник иэдээн кэлиэ диэн. Ким даҕаны күүппэт, ол иһин сүөһүнү страховкалааһын олох наһаа мөлтөх. Ити биирэ. Иккиһинэн буолан ити билигин бэйэҕит билэҕит, бил-билигин дьэ сүппүт, өлбүт ынахха сылгыга ити хоруйат программатыгар киирбэтэх кэтэх ыаллар холоро улаханнык уруску туруктарын сөп. Биһиги билигин тон установка биэрэбит, оннуттан хоруйат программа киирэн чиптэммэтэх сылгы хайдах да гынан судаарыстыба счетугар үбүлээһини көрүллүөҕүт. Тохту көмө көрүллүбэт. Итиннэ би ыарахан вопростар бааллар. А так төлө халкана турар, билигин чопчу этэр кыахпыт суох болар. Ото холура ити хотон туттуохтара, Вот. онтон инник ыксала быһымайгы буоллаҕына, ажынан хааллаҕына киллэр халгы хайдах булулар. Итиннэ эмиэ биир итэҕэспиттэн билигин саамай больной вопрос диэххэ нууччалыыта. Биһиги хаһаайыстыбабыт үгүстэр ити улуустарга, нэһилиэктэргэ хотоннорун тутан баран балансылары турарбаттар, регистрациялаабаттар. Алар бесхозный хотон наһаа элбэх курдук. Ити особенно кыра хаһаайыстыбаларга. Олор эмиэ итинник маннык ситуация үөскээтэҕинэ эмиэ төлөбүрэ эгин эмиэ эрэйдээх баҕайы буолар. Ити өттүгэр улус өттүттэн улахан болҕомто наада. Ото маннык грамотнай оҕус страховкалааһын, объекттары регистрациялааһын үлэтэ күүһүрдүллүөн наада. Оччоҕуна оттон билигин бэйэбит этэбитчи климат уларыйда диэн уларыйыы-тэлэрийии кыһын даҕаны, саас даҕаны, сайын даҕаны буолар кутталлаах. Онон сылгыга, табаҕа, ынахха уонна ити объектарга ити үлэни күүһүрдүөххэ наада. Ити биир саамай улахан итэҕэспит. От итини киһи хайдах кыайый? Итини кыайыаҕын оттон тэрилтэлэр үчүгэйдик үлэлиэхтэрин наада. Сирдэрин оформи гыммыт бэйэлэригэр оҥотторбут буоллахтарына объектарын батын регистрациялыахтарын наада, страховкалыахтарын наада, сылгыны, ынаҕы эмиэ страховкалыахтарын наада. Биһиэхэ хата Российскай Федерацияттан үбүлээһин көрүллэн олорор дьиҥинэн страховкаҕа биэһин бырыһынан Россия Федерацията субсидияны төлүүр холобура. Ону ити хайдах эрэ Оттон биһини таарыйа уһуоҕа диэн итиннэ болҕомтону уурбаппыт. Отон тоҕо турарбаттар ити таарыйа уһуоҕа диэннэр Ааха, итинник оннотон регистрациялаабаттар буола. биир урута Эбэтэр нолук нолук биир урутата диэн ити федеральнай субсидия көрүллэригэр улахан хаһаайыстыбаларга ити банковский кредит көрүллэһэнэ льготнай бырыһыаннаахтар көрүллэллэр. Оны ити улахан хаһаайыстыбаларга ити ордук туһалаах туһааннаах курдук кыра хаһаайыстыбалар олох наадыйбаттар. Вот эти сүөһү страховкалааһын эмиэ Ити сүөһү страховкалааһыныгар эмиэ биһи сыл аайы эрдэттэн эрдэ хайаапка биэрэммит Россияҕа бачча сүөһүнү страховкалыыбыт диэн үбүлээһиҥҥэ үп көрдөрөммүт үбү-харчыны тарда сатыыбыт, но биһи дьоннорбут страховкалааһын олох минимальный. Республика өттүнэн 2,5 миллион. Онтон 1,5 миллиона туох страхование урожая сельхозкультур. Ол аата 1 миллиона животноводство направление. Ол хайаапка биэрбитинэн эрэ оннук дьигинэн үчүгдүк страховкалаатахтарына ол суумабытын үрдэтэр кыахтаах буоллахпыт дии федеральнай таһымҥа. Вот инде улус специалистер үлэлиэхтэрин наада уонна ити микрочипирование ити учет эрэ төбөр ааҕытын курдук билин өйдөөн олороллор нэһилиэнньэ особенно нэһилиэнньэ ити электроннай хозяйственнай кинигэ ити билигин хоруйат киирэн ити кэнники вакцинация да буоллун, страховка да төлөөһүнэ буоллун хоруйатка киирбэтэх буоллаҕына судаарыстыба өттүттэн үп-харчы көрүллүбэт кутталлаах. Итини күүскэ үлэлэһиэхпитин наада. Бу нэһилиэктэр, администрациялар улус кэннэрэ, уонна специалистар. Миэстэтигэр тэрээһин. Миэстэтигэр тэрээһин. Миэстэтигэр тэрээһиннээх үлэ наада. Дьону Улуус дьаһалтатыгар нэһилиэк дьону нэһилиэнньэни өйдөтөр үлэни күүскэ ыытыахха наада. А так холобура федеральный сокуон киирэн турар, били чипирование обязательный буолан турар. Сылгы киэнэ былырыҥаттан саҕаламмыта, а так сүөһү киэнэ түөрт сыллаата хаалаабыппыт практически 100 бырыһыан барыта чиптэнэн тураллар. Сылгы билин хас бырыһыан буолла? 60 буолла быһылаах батта дии. 60 бырыһыан буолла. Так быйыл полностью 100 бырыһыан чиптаныахтаахтар. Онон дигинэн туһалаах туох буолла ити ити чыгыс да буоллун туох да буоллун ити Галина Николаевна эппитин курдук билин хоромньуну восстанови гынар буллаххына подтверждающий документтар наадалар буолла. Бу Иванов да Иванов Петров Сидоров сүөһүтэ диэн биллихтээх булла барыта. Ол онон төлөнөр булла. Ата холобура үдүгүт булу бес күлүгэр ити ойуур баһары буотта батта. Уонна ситтэҕэ кэбээйигэ онно уончанах умайбытыгар туохтарынан булбуппут дьэ чиптэринэн. Онон возмещение оҥоһуллубута. Кимиэнэ буолар чопчу биллэр. Кимиэнэ буолара барыта чопчу биллэр буолбута. Билигин биһиги угуйукка барабыт. Угуйу кэнниттэн эргиллиэхпит, ол кэнниттэн биэрибит түмүктүүр түһүмээриктэниэхпит. Ол оннуттан эһиги бу суругунан ыыппыт суруктаргытыгар, ыйытыыларгытыгар уоннуттан эрийэн кэллэххитинэ онно хоруйдуохпут. Бииргэ буолуҥ, ыраатман тэйимэ. Күндү көрөөччүлэрбит, олох үһүгэр биэрии быһа пиргүлэтин салгыр биһиги биэриибит түмүктүүр түһүмэҕэ саҕаланна. Хотону тутууга уларыйыылар диэн тиэмэннэн кэпсэттибит. Бу бастакы иккис түһүмэхтэргэ, оттон үһүс түһүмэххэ бу эһиги ыытар суруктаргытыгар хоруйдары биэрэ сатыахпыт уонна оттон атын даҕаны бэлэмнээбит ыйытыыларбытын бүгүҥҥү ыалдьыттарбытыгар биэриэхпит. Ото сүрүннээн биһиэхэ бүгүн бу истээччилэрбититтэн көрөөччүлэрбитигэр киирбит ыйытыылар төбө уонна үүт харчытыгар тохтообуттар. Хэп. Уонна холобура манна бу иннинээҕи холобура Галина Николаевна эппиппит диэбит страховка туһунан. Онно холобура бу ыйыппыттар, оччотугар ити страховката суох сүөһүлэр сүөһүлээх былдьаппыт дьон таах хаалаллар дуо эбэтэр туспа туом көмөҕө тиксиэхтэрэ дуо диэнинэ. Дьон долгуйан ыйытар эмиэ. Онон правительство биһи правительство быһаарар буоллаа дии. Дьиҥинэн страховкалаахпыт эбитэ буолар биһи Россияттан ыламмыт бюджетка нагрузкатын кыччата этибит буоллаа дии. Онон оценан гарантированно манна хаччыгын ылар буоллаан дии сүөһүгүн возмещениетын. Онтон билим правительство быһаарытынан. Биир чыыс биллэриллибит буоллаҕына туох эмит көмө биир кэлиэҕэ ити ороскуот ааҕыллан бүттэҕинэ биит. Бары болҕомто алаллар буллабын. Ылаллар. Холобура кыһалҕатын кытта бэйэтэ хаалбат. Конечно. Биһиэхэ көрөөччүбү кыттыһар дилер студия таһаарабыт истиэҕин кини ыйытыытын. Алло, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Алло. Үтүө киэһэ. Аха, эпииргэ бааргын, бэйэҕин билиһиннэр, туох ыйыталааххын? Бу наһаа өр киэҥник куолук аһара токуйдуутар. Биһиэхэ хоту дойдуга биир күн биир дьылга сөп. Ол иһин түргэн оҕустук хамсанан, үссэнэн дьыаланы быһаарыахха сөп этэ буолла. Уон хамыһыйаны тэрийбэккэ. Биир ыйынан уже кыһын диэти. Билэн батта. Алло. Сөп-сөп, истэ олоробут эйигин. Аа, ону онну чен ыйытыы это уолаттартан. Ага, истэ олоробут бара. Махтал ыйытыыгар эн өймөкөөнтөр идин да? Наһаа уһаннык кэҥэнди хамыһыа үдүө хамыһыа онтукка хоса сыпсап хасыгына ханада кэллэ билин барда оттон тимирен хайаан олоробут. Алло. Сөп иһиттибит, аха махтал. Өймөкөн олохтооҕу тэрийэн кэлэн. Федеральнай ирдэбил бар, хэ? Былырыын 2024 сылга апрельга уларыйыы киирбитэ федеральнай ирдэбил, онно олоҕуран Минсельхоз эмиэ прикаһа тахсыбыта оценка ущерба. Ол онно туох баар ирдэнэр докуменнары барытын хомуллуохтаах, ол докумуоҥҥа олоҕуран акта оҥоһуллуохтаах, там фотофиксация дуу докуменнар ол ол же хорелка баара, ол же статистика отчеттаабыта баара, ол барыта документ хомуллан оччоҕуна биирдэ оценка оҥоһулла былаады ущербаҕа. Ону ыллын даҕаны бу удары турааран бу мин сылгым оҕунна эмсэҕэлээтим диэн эппитигэр барытыгар итэҕэйэн документ оҥоһуллуо буолбут. Ол иһин инник комиссия үлэлиир. Уонна бастатан туран улуус бэйэтиттэн тутулуктаах нэһилиэк. Ити үлэ аллараттан тахсар. Минсельхоз баран онно кэриэһи дьон комиссиялаабат диэбит курдук сөп. Миэстэтигэр ити улуустар бэйэлэрэ хайдах түргэнник, төһө түргэнник докумуоннарын оҥорон, акталарын оҥорон, ол по хозяйственнай кинигэлэринэн сверкалаан, өлбүт сүөһүлэрин барытын акталаан, кинилэр оҥорон ыыталлар, биһи кинилэри күүтэбит. Оттон кини туох диэн долгуйар дии бу сайыммыт бүттэ, күһүммүт кэллэ, отура кыһыммыт кэллэ. Биллэр буолла. Ол гынан баран ити докумуоннар түргэнник оҥоһуллаллар дьиҥинэн түргэнник хамсаннаххына. Туох даҕаны оннук задержка суох. Үксүгэр биһи улуустартан наар кэтэһэбит, күүтэбит тарааччылар. Очтер миэстэтигэр үлэни күүр. Аа, да, миэстэтигэр үлэ наада. Өссө бір түлүпүөн бар студия истэбит. Алло, үтүө киэһэнэн. Алло. Да. Үтүө киэһэнэн. Алло, үтүө киэһэнэн. Бу Сироткиттан Иван Пономарев диэн кыйда. Дьэ, родной министерство диэн тахсан кэпсии олороллоро үчүгэй буолан. Туохха балаһыанньабытыгар быйылгы 25 сыллаахха барыта үлэһинтэ тутулуктаах дьиҥэр буолар. 25 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын үбүлээһин дьиҥэ төһө буолар? Орохтобун миллиард диэки суруйаллар кэпсииллэр. Дьиҥэр төһө буолла? Ити уонна киинтэн кэлии төрүк да кэлбэт буолла ол кыралаан кыгылар этэ. Онон ити үбүлээһин төһө буолла диэн. Иккиһинэн Александр Павловичта куруук ыйытарбын. Ити үс төрдүс сыла буолла. Чаанайдарга сүөһүбүт аҥарыттар дуо сороҥтон үүтү туппакка төһө барыһырдыбытый диэн. Сайдаардар таҥнары киһи буолла. Аны үһүс сыыппара эрэ. Үлэн өттө хаачыстыбаннай көрдөрүүлэр быһаараллар. Онно Чаанай ыалларта туохтара биллибэтэ буолуо. Коллективнай хаһаайыстыба баанайдар туохта өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн биир ынахтан төһө үүтү ыатыбытый уонна деловой быыхаппыт төһөнүй диэн. Махтал. Өп, махтал. Биһи эрэллээх ытык көрөөччү Уйбаан Пономарев Чурапчыттар иһэртэ. Чэ мин хаҕылыым. Бастыы вопрос уопсайа тыа хаһаайыстыбатын программата үбүлээһини. 15 миллиард 600 миллион уопсайа. Онтон 670 бу федеральный хаччы. Уонна атыттан бу республика бюджетыттан көрүллүбүт үп хаччы буолла дии. Мантан 15 миллиард 600-тэн где-то 8 миллиард 800 итимаан эппитин курдук 8 миллиард 800 бу субвенция. Именно бу боломуочуйа быһыытынан улуустарга барар хаччы. Итинник. Онтон ити иккис вопрос туох төбө уонна оттон тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга диэн туох буллаа дьэ холобура билигин бу сыллар усталарын тухары итимаан эппиппи курдук туох баар сүөһү барыта чиптанан Иванов Петров Сидоров киэнэ бу чопчу бу киниэнэ диэн бу тэрээһиннээх хаһаайыстыба диэн полностью бүтүнүтэ сааһыланан барыта сааһыланна Өп, холобура чааһынай киһи киэнэ төһө буолара уоннаттан туох өттө тэрээһиннээх хаһаайыстыба сүөһүтэ төһө буолара, төһө үүт туттарыллара, төһө үүт ыанара диэн барытыттан чопчуланнаа дии. Өп, оноттон билигин ити сааһыланааһын кэнниттэн ити этиллибитин курдук бу хокуммутугар ылларыты киирэн дьэ билигин улуус дьаһалталарыгар бу боломуочуйаларын кэҥэтэн холобура тугунан үүтүнэн барабыт дуу, төбөнөн барабыт дуу, эбэтэр комбинированный буолар дуу диэн уже миэстэтигэр бэйэлэрэ быһаараллар буллаа. Депутаттарын кытта уонна улуус дьаһалталара. Инник вопрос, вопрос кэннигэ эппиэттибин, үһүс вопрос төһө үүт ыанара иҥниирэ Галина Николаевна. Биир ынахтан төһө үүт ыанара диэн. 2024 сыл түмүгүнэн республика үрдүнэн статистика көрдөрөнүн 2563 киилэ биир ынахтан. Уопсайынан ити тэрилиилээх хаһаайыстыбаларга ЛПХ-ны киирбэт. Племенной хаһаайыстыбаларга арый үрдүк ити биһи аҕыс племенной хаһаайыстыбалаахпыт ынах сүһүгэ. Онно 3200 киилэни ыан олороллор арый үрдүк. Онтон төрүөҕү ылааһын республика орто көрдөрүүтэ 74 бырыһыан. Ол эбэтэр 100 ынахтан 74 төрдүн төрөтөбүт диэн. Бу онтон племенной хаһаайыстыба киэнэ арыйда үрдүк. А так өттө республика киэнэ кэнники сылларга бу уонча сылга 75-76 бырыһыаҥҥа тиийэр, онтон өнүйбэт. Дьэ, манна суругунан кэлбит ыйытыыларга тохтоотоххо, бу биир истээччибит, көрөөччүбүт ыйыппыт Бу билиҥҥи сайдыы кэмигэр республика иһигэр араас кыра да, улахан да типовой хотон оҥоһуллан тоҕо атыыламматый диэбиттэр, тоҕо сайдыы барбатый? Фермердэр бэлэмэ атыылаһан эбэтэр ипотека курдук иэс ылан туруоруохтарын эрэ наада курдук. Ити тоҕо кыаллыбатый диэбиттэр. Сайдыы боппуруоһун. Сайдыы, сайдыы бириэмэтигэр оттон ол төһө да кыра кыамталаах хотон буоллаҕына ити билигин дьиэни тутар бэлэм сип панелинэн тутуллар дьиэлэр курдук проектар пока биһиэхэ суохтар хаха иһигэр. Хотоннорбут араастар сүбэ биэс скотоместаттан сүөһү турар миэстэтиттэн сүүскэ диэри ити кыамталаахтар. Проектар арааһынай бэйэлэрин боруодаларыттан бэйэлэрин кыахтарыттан көрөн ити проектары оҥоттороллорун туталлар. Ine билигин бэлэм проект суох. Урукку сэбиэскэй бириэмэҕэ оттон агропром проект институт 100 миэстэлээх хотоҥҥо 105-нээххэ 200-тээххэ типовой проектары тутан биэрэр этэ. Онон сопхуостар бары онон тутар буолаллар этэ дии. Билигин оннук диэн суох. Хөп уонна чэ республика араас улуустарыттан Ньурбаттан, Үөһээ Бүлүүттэн, Сунтаартан бу үүт уонна төбө харчытын ыйыппыттар. Хаһан тиийэрий диэн окко барыы буолла. Билигин харчы наада. Быйыл 62 тыһыынча 777 тонна үүт былааннанан турар. Кыччындан этэр буоллахха 4 миллиард 300 300 бэнниэ мөлүйүөн хаччыта көрүллэн сытар. Онтон биэһин икки бырыһыана уже тиийэн оройуоннарга тиийэн сытар. Үббэр райоҥҥа. Күн бүгүн Холобура, бу оперативная информация этэринэн, примерно биэһинчэ бырыһыан үүт туттарыллан турар. Ону үүт хаччыта хаһан барар дии буоллахха, били предельный объем финансовых расходов диэн хаччы кэтэһэбит биһиэми. Кэллэ даҕаны ол же күн биһиттэн барар оройуоннарга. Потребность бар. Кэккэ холор уонча оройуон таһынан толорон олорор былаанын. Олорго холобура биһи олох бастакыннан ыытаһытыбыт. Очтор кинилэр хаһан күүтүөхтэр? Киһи тугу эмитэ диэн холобура этиэн сөп да? Бу да неделя диэхпитин сөп буолла. Бэҕэ демек этэ олорор буолла. Төлөпүөн истиэххэ. Алло. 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 Үтүө кээһэнэн. Аха, үтүө кээһэннэн Аҥа сулууттан Петр Саревин. Туох диэн этиилээхпин бу улахан баараҕай тутуулар барыллар диттэн бу дьакайбах баараҕай тутуулар баа буолла хотон баа тутулунна. Аны оллаҕына же хомойуох иһин холобура же кэккэ холобура же ол тэрилтэ туллуу тэрилтэ грант ылан тутуллан хайаан бараннар эстэ аалалар хабылла аалалар же Ол тутуулар буллаҕына таах туран хаала ааллар. Холобура дьону КП аһаҕына эмиэ хотоннор тутуллубуттара, ону билин ол КП аатыгар суруллан турар, атаан онно ким даҕаны хайаабат, бас билбэт диэн ол КП-ны эстэ аалбыт, ханна маны ата киэлан хайаабат диэн. Короче, ну улууска тоҕо улууска дуу, нэһилиэк дьаһалтатыгар дуу тоҕо туохха биэрэллээн хаалбатый дальше үлэлиэн баҕалаах дьоҥҥо хайамматый диэн туох баар. Онно буллаҕына сир сир боппуруоһа эмиэ биир холор нэһилиэк собственностька бэриллэ аалар дьоҥҥо уонна атаан нэһилиэк тугар бэриллэ аалара буолла холобура нэһилиэгин хайыта буолла көрөн үлэлиир дьоҥҥо бэйэтэ түҥэтиэ буолла. Өп иһиттибит. Даҕатай, бесхоз үс сылынан Холобура сиргэ тохтуур буоллахха, сириҥ үс сыл тыытыллыбата даҕаны муниципалитекка көһөр этэ быһыылаабат да. Да онно Оннук ирдэбил баара дии. Россельхознадзор иһин актата иһин бар былаана биирдэ буолар. Онкейн республика үрдүнэн ол үс сылы быһа кэтээн көрүү пока оннук туттуллубакка сылдьар диэн суох. О ити закон норматынан быдьааһын пока суох. Онтон холобур Хаҥалас улууһа диир буоллахтарына, ну Хаҥалас улууһугар эрэ буолбатах былаадьы. Нэһилиэктэр бас билэллэр былаадьы. Хири. Ону холобур департамент земледелия буоларбытын быһыытынан хоруктар кэлээччилэр. Холобур Хаҥалас улууһугар отур ходуһа наада диэн. Ону местная администрация ыйыттахпытына сир барыта түҥэтиллэн турар, барыта хаһаайыннаах, үлэ бара турар диэн. Ити истээччи хантан информацияны эпидемия. Итиннэ практически көрдөххө ити хаһаайыстыбата суох бастакы тэриллибит бааһынайдар сирдэрэ докумуоннаах, сүөһүлэрэ суох итинник эстэн хаалбыт тинти ыйытааччы сөпкө ыйытар. Ол гынан баран ол силлэр үксүлэрэ охсуллубакка хаалбаттара. Холоро тыа дьоно ону онтударын сүөһүлэрэ суох буоллаҕына иһин биир окко арендаҕа биэрэн, эбэтэр ити хаҥа тэриллэр фермердэргэ арендаҕа биэрэн, онон эттэһэн арыыланан аһан олордохтор ити. Биир туһаҕа тахса турар ити. Ирдэрэ булбаккара хотоннору. Да. Онтон хотон өттүн ылан көрдөххө миэстэтигэр оттон этии кирдэҕинэ бүһүл үлэһэбит буоллаҕа дии дьиҥинэн. Миэстэтигэр үлэлэр күүскэ барыахтарын наада. Сири дааны ол холобура билигин Россияҕа сокуон уларытыыр эмиэ кыра этиилэр киирэн эрэллэр. Холобура сүөһү таһа оһох дьоннортон бу сирдэрин эмиэ перераспределение туһаныахха наада диэн да. Билигин үгүстэр былар арендалаан олороллор. Улассан. Анда улассан олороллор. Ол ол сүөһүтэ да оһох буолар сири оттонор буолааччы. Оны им кайда былдьаанылыаххыный? Оннуга. Ата ити хотоннор өттүлөргө хөп кетер батты ди. Туох ити вопрос турбутар атта дигинен бараттахаттан быйылгыттан хамсааһын таххан эрэр батта. Ити өттүгэр холуура хотон тутан баран муниципалларга биэрэн баран туохтар олохтоох дьаһалталар үлэлиир хаһаайыстыбаҕа улассар курдук гына. Ити бэрээдэгин иҥин оҥорон Ити эти киирэн. Да, ити негатив уота киирбитэ. Ититтэн хамсааһын саҕаланна дигинен барат. Итиннэ түнле бара турар. Хөп, дьэ, өссө бүтүрүппүн истиэххэ. Ыйытыы бар. Алло, үтүө киэһэнэн. Алло. Үтүө киэһэнэн. Алло, здраволоро. Кылгастык баһаалыста. Дүпсүнүттэн Афанасьев Егор Егорович эрийэбит. Дьэ бу биһиги Уус Алданна бу иэдэйэн олоробут. Олор баһылыкпыт да суох, туохпут да суох, омуһаппыт устам иһиэхтэриттэн ылата уже туга суох, этиитэ суох тыыга олоробут. Төбөтө суох хайдах суох. Онуоха бии бу Төбөбү хаччытын иһит биэрэр дьоҥҥуттуу, биэрбэт дьоҥҥуттуу. Конкретно ону эппиэттээн эрэлин. Төбө хаччытын хаһан биэрэҕит дуу, биэрбэххит дуу. Манна улуустарбыт буоллаҕына үөһэттэн кэлбэт дииллэр. Ол аата эһиги тутан олороҕут да. Эбэтэр били бырыһыаҥҥа биэрдигит дуу, хайаатыгыт? Хөп иһиттибит. Оны быһаарар. Аха. Табарын хоруйдаабыттара. Өссө биир хатылаҥын баһалыста. Эбэн этиэм диэтиннэ, баарын эмиэ эбиэхпин баарбытым. Туох 881 нүмердээх хокуонунан полномочия били кэҥэтиллибитэ дии оройуоннарга. Ол быыһыгар оройуон бэйэтэ быһаарар билигин сөп. Биир целевой статья, үс целевой статьянан барар диэбиппит Александр Павлович диэбитэ. Онно үһүс, иккис основной целевой статья бар сөп. Он үп-харчы, именно производство бар харчыта. Ону оройуон тиийдэҕинэ бэйэтэ тыырар по виду расхода. То есть холор биһи үүккэ диэн ыыттахпытына кини төбөҕө ыытыан сөп. Бэйэтэ көрөн перераспределение оҥорор. Быйылгы сыл уратыта диэн туох урут плана эти 14 направление батын тус туһунан целевой статьянан барда ди. Сире маннык аха онтон Туора барбаккын диye. Туора барбаккын он. Онтон билигин үс статьяга араҕыста. Ити основной статьяга 8 миллиард статьяга буллааны 14 көрүҥ бардан олороочу. Ону иһигэр уларытыытын улус баарар. Ону улустар үгүстэрэ өйдөөбөттөр барытын Минсельхоз тутан олорор диэн өйдүүллэр. Инник вопростар киирэллэр. Дьиҥинэн бэйэлэрин истэрэр, бэйэлэрэ тыыраннар, бэйэлэрэ көрөн олороллор. Реалитет ууруннар. Отон отиэни ыйпытырытын ыраатан кэлбэккэ олорор диэн эппиттэр дэптэр. Отон уопсай сүрүннээн дьиҥэр кассовый планта биһиэхэ алын иһэр буоллах. Онно дьон кыдьык кэтэһэр. Иһэн биир бырыһын эрэ бардаа. От саҕаланна, от компанията үүт туттарылынна, ону бары кэтэһэллэр буолла. Бары бары өйдүүбүт ону. Дроболоруҥ 39 тыһыынча солкуобай субсидияны хотон тутуутун стройматериалынан отчуттукка сөп буолла дуо? Бу кыһын бырабыыталыстыба отчуота кэлбитигэр этии быһыытынан ылыммыттара үөрэтиэхпит диэн буолбута. Ити ханна тиийдэ диэн ыйыппыттар. Өссө төгүллэтэрэ? Ити 39 тыһыынча солкуобай субсидияны хотон тутуутун стройматериалынан отчуоттуохха сөп буолла дуо диэбит. Ол отчуотнаһын... Сохранение эрэ бат. Сохранение эрэ бар ирдэбил. Биһиэхэ 39 тыһыынчаҕа главнай көрдөрүүтэ төбөтүн тыынна хааларыахтаах, тутан хаалыахтаах, кыччата уһуохтаах. Ата отчетнай киэн улууста бэйэлэр быһаараллар. Бэйэлэр быһаараллар. Өрө көрүүчэйинэн. Көрүүчэйинэн. Дополнительные требования туруоруохтарын сөп. Үтүө киэһэннэн электронный кинигэ киирбит буоллаҕына маркировкатынан тоҕо төлөммөтүй бука биһээт хоруйат хоруйуот эрэ буолар дуо диэбиттэр. Ото хор ити электронный хозяйственный кинигэн ити электронный ити мини хоруйатка туспа платформа быһытынан олорор. Хоруйат иһигэр киирэр ити. Ити есть хоруйат. Хөп, дьэ иһиттибит диэбиттэр, күүтэбит кэтэһэбит диэбиттэр хаччы түһэрин. Хөп, уоннаттан биир бу ити кэлбит, эмиэ оттон тиэмэттэн арый туох сылгы туох да көмүскэлэ суох ити суол быһылааныгар түүннэр көтөхтөрүнэ сылгылаах киһи буруйдаах буолар курдук хокуҥҥа итиннэ уларыы киирэрэ көрүллүбэт дуо диэбиттэр инньэ киһи хайдах эмит тугу Отон дьиҥинэн сокуоҥҥа баар ити. Нэһилиэктэргэ сүөһүлээх астаах сүөһү мэчиэрин иһигэр туох сүөһү бар диэн знак туруохтаах. Саамай улахан ирдэбил ол турар. Хэрити знак турар буоллаҕына, ол аттыгар ол массыына дуу, трактор дуу түннэри көппүт буоллаҕына, тон буруйдаах буолар буолааччы. Онтон бу нэһилиэктэргэ ханан даҕаны бу сайылыктар баар сирдэригэр, дэриэбинэ таһыгар бу манан сүөһү сылдьар диэн знак турбатах буоллаҕына, сүөһүлээх киһи буруйдаах буолар. Ол иһин миэстэтигэр ити эмиэ знактары туруораһы туруорааһын бэйэҕит били органнаргытын кытары үлэлээһиҥҥэ ити знактары туруорууга итини миэстэтигэр үлэ наада. Хөп, уонна тугу ыйыппыттар дии? Ити өймөкөөттөр, холобура ити ходуһалар ууга сытар. өр куурар, кыайан оттооботтор, инньэ холобура атын улуустартан от, от тиийиитэ, от тиэрдиитэ хайдах буолуоҕай диэн эмиэ долгуйан туран ыйыппыттар. Тон Өймөкөөн улууһугар билигин аспыт нэдиэлэҕэ тон бу халаан уута уу кэлиэн иннинэ уже 66 бырыһыҥҥа былааннаан олорбуттара. Онтон уу түһэрин күүтэллэр, конечно. Мобильнай бригаданы билигин холор былаанныыбыт. Улуустар улуус өттүттэн Иванов Петров Сидоров испиэһэк кэлэр. Уонна бу маннык сиргэ баран оттуурга былааннанар диэн онно үбүлээһин көрдүлэр. Онтон от тиэйиитэ, онтон ол барыта оттоммутун кэннэ атыы-эргиэн барбытын кэннэ эмиэ суоттаммытын кэннэ үбүлээһинэ быйыл да баран сөп или эһиил баран сөп. Ол былырыыҥҥы сылы тэҥнээтэххэ, былырыын 36 тыһыынча тоннаны мобильнай бригаданан оттооппут уонна аҥаарын курдук объему 60 километртан тэйиччи сытар буоллаҕына тиэйэн биэрдибит. Ол үбүлээһинэ быйыл бу хаҥа бүтэн эрэр. Уонна от тиэмэтин таарыйбычча от хаамыыта билигин хайдаҕый? Оттон от хаамыыта хаҥа саҕаланна. Баарын эбиэт эбиэккэ икки бырыһыан этэ, билигин үс бырыһыаҥҥа тиийдибит. Улаата 13 тыһыынча тонна от оттонно. Оҕунан былырыыҥҥы бу күннэргэ көрдөрүүбүт сүүрбэ үс тыһыынча тонна от этэ. Оттон кырата хаалан эрэбит, но үксү улуустар окко таҕыстылар. Оттон техника тахсааһына үс тыһыынча 600 единица буолла, гектарбыт сүүрбэттэн тахса тыһыынча гектар уже охсуллан сытар. Улуустар оперативная информациялар оннук көрдөр. Хөп. Дьон оттон тиэмэтигэр төҥүндэххэ манна бу ыйытыы бар. Кэтэх хотону тутууга ханнык саҥа ирдэбиллэр бааллар диэбиттэр. Кэтэх ылпыха буоллаа дии. Кэтэх хотоннору тутууга оттон дьиҥинэн судаарыстыбаттан туох да көмө көрүллүбэт кэтэхтэргэ. Хотоҥҥо. Кэтэххэ диэн эн бэйэн личнай Хайда баарбыкынан. Хайда баҕарбыккынан тутаҕын буолла. Бу үбүлээһин ити 509 миллион үбүлээһинэ Тэрээһиннээх хаһайыстыба. Тэрээһиннээх хаһайыстыбаларга. Ил Дархан урааҕынан 269 нүөмэрдээх урааҕынан 2030 сылга биһи тэрээһиннээх тэрилтэлэр эбэтиэхтээхпит. Ол иһин үбүлээһин көҕүйүөхтээх, нэһилиэнньэ тэрээһиннээх хаһайыстыба кубулуйарыгар. Иккитинчи сүүрбэкки сүүрбэ үс сыллардаахха итинни ити политикаҕа олоҕуран Россия политикатыгар олоҕуран потребительскай кооперативтэр нөҥүө тутуу бара сылдьыбыта. Канебаза тутуута буоллун, сайылык тутуута буоллун, кыра кыамталаах хотоннору туппуппут. Онно иккитинчи сүүрбэкки сыллаахха 15 объект үлэҕэ киирбитэ. 97 мөлүйүөнтэн тахса суммалаах этэ. Ити потребительскай кооперативтэр харчылар үксүлэрэ барыта 100% регион харчыта. 2024 сыллаахха 10 объект тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Онно оттон хотон эрэ буолбатах. Онно овощехранилищелар бааллар этэ, онно сайылык, онно канибаза баар этэ. Ол, ол программа билигин ити көһөн муниципалитеттарга кыра кымталаах хотоннору, объекттары тутууга көстө. Уон оттон түмүк анаа дии биэрии бүтүүтэ. Хас биирдии бүгүҥҥү ыалдьыттан диэххэ дии. Чэ, шейт тарҕалыахха. Дьон гаргаатуга тиэхпити сөбүлэхпити. Туохутта хаһан баҕарар саҥа сокуон киирэһинэ ыарахаттардаах буолар. Туох холобура сорох кэккэ улуустар кинилэрэ үптэрэ хаччылара хойутаан тиийбит. Биир причина өссө нормативный правовой акталары хойутаан ылааһын. Саҥа сокуоҥҥа хаҥа подзаконнай акталар ылыллаллар буолла. Ол онно хойутааһын буолар. Ону тимэ санаабар оту бу хаҥа хаҕалааһыҥҥа, конечно, итинник ыарахаттар бааллар. Инники өттүгэр барытыттан сааһыланан бардаҕына санаабар барытыттан оперативный түргө хостук барыта быһаарыллан иһиэ дии саныыбын. Туох быйыл оттон сүрдээх киһи этигэр-хааныгар биллэр ыарахан дьыл быһылаах. Оннуттан олейн бу маннык этии киирбэтэ буолуону коллегаларбар туһаайаммын тулууру баҕарабын эйиэхэ. Ола тулуйуҥ сыл ортото буолла. Онон быһылы аастахпытына бастакы хамсааһын буолла. Саҥа механизмнар киирбиттэрэ. Онто кэлэр сылга арый чэпчэки буолуо диэммин хайдах эрэ эриниэмит. Ити кыттык. Ити кураан дьыл буолан Кураан эрэ буолуо да үп харчы хамсааһына элбэх вопрос. Тут ол да буоллар агрономия халаатыгар биһи бириэмэтигэр сроктарыгар ыһыы үлэтин этэҥҥэ түмүктээбиппит. Ол иһин былаана бу кэлэр күһүн улахан урожайы күүтэбит. Урут таһан буоллун, картопуй да буоллун, бурдук туорахтаах культура. Оны кормовойга, конечно, эмиэ күүтэбит элбэх урожайы. Хөп, онотон улуус нэһилиэк салалтатыгар элбэх үлэ эппиэтэ сэбилиннэ, онон Галина Николаевна эн өттүгүт. Баҕарыам этэ мин саамай бастакы кадры решает все диэн учил этэллэр дии. Нэһилиэк специалитеты хаасытын специалистэрэ, улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын управлениетын специалистэрэ, салайааччыта бу администрацияҕытын кытта олох биир сибээскэҕэ үлэлээҥҥит үлэҕит таһаарыылаах буоллун диэн. Онно тулууру уонна инникигэ эрэли, күүстээх үлэни, профессионализмы баҕарабын. Оннуга. Онуттан бу холобура өскөтүн бу туох эмэ тэтиилээх ыйытылаах буоллахтарына киһи хайдах усунан ханна тиийиэн эби хайдах буолуон Биллэн турар, биһи ааммыт курутун аһаҕас, телефоммут аһаҕас, эрийэллэр, кэпсэтэллэр, биһи специалистэрбит хаһан да аккаастаабаттар. Билэрбитин, көрөрбүтүн барытын үллэстэбит. Бу кэнники сылларга быйылгы дьылга командировка, семинар диэннэрбит арыйда кыччаатылар. Хаччы кырымчык буолла дии. А так профессиональнай өттүнэн биһиги специалистэрбит кимиэхэ да аккаастаабаттар. Уонна тэбиир ыйтыны биэрэн биһиэххэ от туоннатын сыаната төһөнүй быйыл диэбиттэр чэ бу. От туоннатын сыанатын былырыҥҥыттан уларыппатыбыт. От бастакы сортаах буоллаҕына 8 тыһыынчанан быһыллан хаалла былырыҥҥытын курдук. Сенажканы 9 тыһыынча. Очутур былырыҥҥытан хаалла дии. Былырыҥҥыттан хаалла диэбит. Хөп, дьэ бу курдук бүгүн биһиги кэпсэттибит. Хотону тутугуларыйлар диэн тиэмэҕэ оннуттан тыа хаһаайыстыбатын араас тиэмэлэрин бүгүн эпиирбитигэр таарыйа сатаатыбыт. Эриэн кэлэн кыттыыны ылбыт, суруйан ыйытыыларын биэрбит көрөөччүлэрбитигэр махталбытын тиэрдэбит. Манан олох үөһүгэр биэри быһа бүргүлэтин түмүктүүр. Этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри, кэлэр нэдиэлэҕэ бэнидиэнньиккэ эмиэ эртэн аар чааска киэһэ көрсүөхпүт. Махтанабыт бүгүн кэлэн ыалдьытаабытыгар.